Jotono no khulumkha ani channel o. Hwnkhe tomungno norok ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. O notification wngkha hwnkhe National Institute of Technology Agartala ni bwkhaktwi rijak kha. Hwnkhe tomungno norok NIT Agartala ni bwkhaktwi non teaching ni bagwi apply khlai tongkha, hwnkhe o video no paithak jora tei nai tongdi. Oro post tongo naidi, junior engineer, assistant engineer rokni je je apply khlaijak rok o video no paithak jora tei nai tongdi. Hwnkhe phaidi notification nailainai. O notification rijak kha naidi, National Institute of Technology Agartala ni bwkhaktwi. Omo notification 1 tarigo, June ni 1 tarigo rijago. Hwnkha hwnkhe oro no sajak tongo naidi, je je post assistant engineer, junior engineer tei senior assistant, junior assistant, personal assistant tei superintendent at NIT Agartala o je post apply khlai tongnai rok ni bagwi o jaga o kaisa shortlisted candidate rokno tikhlaijakha, hwnkhe tikhlaijakha hwnkha hwnkhe norok nai naidi o jaga o post tamo tamo tomungno provisionally shortlisted candidate bo ang PDF ani description o mannai. Hinkhe video omo norok oro sajak naidi, candidates rokno request khaijak borokni naidi representation tei grievance rok if any related rok borokni mail o khai ma rwnai. Hwnkha hwnkhe written test wngnai, written test tei koyek din ulo sajaknai sakha date rijakya kho, hwnkhe norok written test rokni bagwi date manai tei salnwi saltham tongkha hwnkhe. Hwnkhe omo wngkha hwnkhe je je eligible candidate rokni bumung, omo wngkha hwnkhe junior engineer ni simi oro ang rwkha, norok website ang ri rwano, official website thangwi bo naimano. Hwnkhe oro naidi serial number, registration tei bumung rok tongo, gender tei caste tongo, hwnkhe norok nai naidi. Ang tomo junior engineer rokni simi si rijak rwkha oro phunuk sio, hwnkhe norok tomungno personal assistant tei kwbangma assistant engineer rokni bagwi apply khlai tongkha hwnkhe norok official website o thangwi visit khlai naidi. Hwnkhe norok tak phano ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe tini ni bagwi amswkno.